Helo a chroeso I raglen arbennig o hwb sy'n edrych ar gystadleuaeth Dysgwr y Flwyddyn, the Welsh Learner of the Year competition. Yes, we're at amser dda yn y fro last year, so we've decided to come to the Gogs for some more. Mae'r gystadleuaeth y tro yma ym Mhrestatyn, tre glan y môr ym Mro yr Eisteddfod Genedlaethol, ac eleni mae'r gystadleuaeth yn 30 oed. Felly, mae hon yn flwyddyn arbennig iawn I ennill teitl Dysgwr y Flwyddyn. Wyt ti wedi bod I Mhrestatyn o'r blaen, Matt? Dwi ddim yn meddwl, Sian. But it looks lovely, though. The traeth edrych yn dda. Mae'n hyfryd. Yeah. Can you help me out before we start, though, please? Yeah. I need to learn how to ask some questions today, like, sut wyt ti? Yeah, well, you're familiar with sut wyt ti, sut ydych chi, pwy wyt ti, pwy ydych chi. Yeah. What about trying, for how long have you been learning Welsh, or since when? Yeah, I think I know this one. Ers pryd. Ardderchog. And ers faint. Ers faint. Ers faint wyt ti'n dysgu Cymraeg. They're going to be quite nervous as well, so maybe I should ask them, are you nervous? Because lots of people are going to be nervous today, aren't they? Yeah, well, absolutely. Ydych chi'n nervous, neu wyt ti'n nervous? Wyt ti'n nervous? Are you feeling confident? So, teimlo'n hyderus? Wyt ti'n teimlo'n hyderus? Yeah, okay, good. That's a good one. Yeah, that'll come in handy, I think. Wel, wyt ti'n teimlo'n hyderus nawr? Yeah, because you've given me a nice tutorial. I'm happy. Yeah. Let's have a little look at the Dysgu, shall we? Yes. Let's do this. Helo. Helo. Croeso. Mae 18 wedi dod I gystadlu eleni ac mae pob un yn cael sgwrs gyda'r beirniaid, adjudicators. A'r 3 beirniad ydy'r gantores a'r gyflwynwraig Caryl Parry-Jones, y cyn-athro a'r tafarnwr John Les Thomas ac Eleri Swift-Jones sy'n diwtor a threfnu'r cyrsiau Cymraeg I oedolion I Brifysgol Bangor. Yn nhw sy'n penderfynu pa bedwar sy'n mynd I rownd erfynol, the final round, yn Eisteddfod Genedlaethol Dimbych ar Cylch 2013. A'r cyntaf I gystadlu ydy Asher o Bethesda. Dewch chi sta lawr? Sgwrs hollol anffurfio. Relax, ymlacio. Ti'n iawn? Ie, dyn hollol iawn, ie. Ie? A pam ti moyn dysgu Cymraeg? Wel, o'n i'n eisiau siarad Cymraeg efo fy mabi, so dyna oedd y peth mwy o pwysig. Tasa ti yn ennill y gystadleuaeth yma? Ie. Be fysa hynny'n golygu I chdi? Wel, pan nes I cwrdd efo gŵr, oedd o'n siarad am y cystadleuaeth ma, ar o'n i'n meddwl, dwi rili eisiau ennill a just gallu beatio fo, cos naeth o top 4. Ydi o wedi trio yn gystadleuaeth yma? Ie. Naeth o fynd i'r rownd terfynol. Right. O, reit, so ti eisiau un gwell. Ie. A pwy sgynnon ni fan hyn? A Mena. Mena fan hyn, wyt ti eisiau deud enw, a ti'n siarad Cymraeg, ydw ti Mena? Mena. Mena. A ble ti'n byw, Mena? Ti'n gwybod ble ti'n byw? Bethesda. Bethesda, wel, wy'n siŵr bod Mena yn help mawr I ti efo dy Gymraeg. Wyt ti'n nerfus? Nervous iawn. Tipyn bach yn hyderus? Ie, tipyn bach. Ie. Paid y poeni. You don't have to worry about anything. Diolch. Mae Cymraeg ti yn dda. Fingers crossed. Edward, beth nath I ti fynd ati I ddysgu Cymraeg yn y lle cyntaf? A pham? Wel, dwi'n dod o Chongqing yn China yn reiddio. Mae Chongqing yn fwy na Alban. Mae 31 miliwn o pobl yn byw yn Chongqing. Mae'n un dref. Ie, mae'n un ddinas. Ydy. Des I Brydan yn 2004 pan ro'n i'n 18. Yn gyntaf astudiais yn Prifysgol Birmingham I fi gradd peirianneg. Ac wedyn yn symudiais I Gymru yn 2007 I gweithio yn fe peiriannaeth datblygu prosesau yn Tata-Stew yn Port Talbot. Mae rhaid I fi translate Gymraeg I Saesneg ac wedyn I Sianieg I fi ddysgu. And dwi'n mwynhau yn dda. Wel, sut dath pethau? Wel, nervous iawn, and dwi'n credu popeth yn dda. A dyma Kathleen. Mae hi'n byw yn Cross Hands yn y de, gyda'i gŵr a'i phlant bach. Felly mae 2 blentyn gen ti. Ydyn nhw'n siarad Cymraeg efo'i gilydd? Ydyn, maen nhw'n siarad Gymraeg nawr, ond weithiau
ni'n anghofio siarad Gymraeg gyda'n gilydd fy martna. Mae e'n ffindo fe'n anodd i newid ein iaith gyda fi, achos cwrddon ni trwy'r gyffrwm y Saesneg. So mae e'n ffindio fe'n anodd. So ni'n gallu clywed fy mab nhw'n gweud, Mami, Daddy, siarad Gymraeg a chan. So mae nhw'n eitha dar, achos mae'n atgoffa i defnyddio'r iaith nawr hefyd. So mae'n bwysig iawn i ni. A ti'n cael digon o gyfle tu allan i'r tŷ i siarad? Ti'n dweud bod bobl y gymuned yn... Wel, mi'n byw bywyd Cymraeg nawr i fod yn onest. Sa'n defnyddio lot o Saesneg o gwbl yn ystod y dydd. Petai ti'n ennill y wobr yma Dysgwr y Flwyddyn, sut, mae'n amlwg beth o'n golygu llawer i ti, ond sut fysa ti'n defnyddio'r teitl i helpu dysgwyr eraill? Mae'r Steddfod Genedlaethol yn dod i'r Siargyfyrddin blwyddyn nesaf. So mae hwn yn rhywbeth arbennig o ein ardal. So byddwn ni'n licio defnyddio'r teitl i just defnyddio'r Eisteddfod Genedlaethol ac y teitl gyda'n gilydd i just dangos bobl yn yr ardal. Mae iaith yn fyw a mae'n bwysig i ni. Dysgu. Dwi'n teimlo yn well nawr. Dysgu. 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 Dysgu Cymraeg. Dysgu Cymraeg. Dysgu. Dysgu. Dwi'n dod o'r un o daleithiau, ond amser maith yn ôl. A o'n i'n byw yn Nhrygeron, ac os mae teulu dy fi ar ochr fy mam. Wel, symrais i yn ôl i Gymru yn llai na 2 flynedd yn ôl. Mae bai arno ni fel Cymru am beidio dechrau sgyrsiau yn Gymraeg, does? Wyt ti'n teimlo hynny? Rhaid i fi ddweud, yn ddiweddar, wi wedi darganfod bod fy nghabodod yn gallu siarad Cymraeg. Dwi wedi byw drws nesaf hi bron 2 flynedd, ac oedd yn dim ond mis diwetha wi wedi darganfod honni. Ac oedd yn, acos wi wedi dweud, siamai siarad chi? Ac oedd yn meddwl, da chi'n siarad Cymraeg. Dyna'r peth. Mae lot o Gymru yn just meddwl, wel, maen nhw'n mynd i siarad Saesneg, so watha fi a ddechrau gyda Saesneg. Eleri Swift-Jones yw'n enw i. Dwi'n diwtor drefnydd cyrsiau Cymraeg i oedolion i Brifysgol Bangor ac yn gweithio yng Ngorllewin Gwynedd. Ond yn dod o ddimbach yn wreiddiol ac felly yn ei ystyried un dipyn o anrhydedd mod i wedi cael y gwahoddiad i fod ar y panel beirniad yn yr Eisteddfod arbennig yma. Dwi'n yn siŵr iawn, dwi'n meddwl bod o wedi ateb y cwestiwn beth sa'ch chi'n neud, sa'ch chi'n ennill yn dda. Na. Da ni'n chwilio am safon uchel o siarad Cymraeg. Da ni'n disgwyl i'r ymgeisydd fod yn rhugl. Ond da ni hefyd yn chwilio am faint mae'r ymgeisydd yn ei ddefnyddio ar y Gymraeg. Y tu allan i'r dosbarth yn y gymuned efo'r teulu. Mae hwnna'n ffactor bwysig iawn. A hefyd i gallu nhw i ysbrydoli ac i annog pobl eraill ella sydd ddim wedi meddwl am ddysgu'r Gymraeg eto. Mae hwnna'n elfen bwysig iawn yn y gysadleuaeth. Mae hyn yn mynd yn anoddach. Mae'r teilwm ar gysadleuaeth yn ei chael rwan ar y cyfryngau yn codi proffil dysgu Cymraeg i oedolion yn sicr. Mae'n faes prysur iawn, mae yna lawer iawn yn digwydd yno, mae yna diwtoriaid yn gweithio'n galed iawn efo'i dosbarthiadau ac yn y gymuned. Ac mae'n braf meddwl bod mwy a mwy o bobl yn cael dod i wybod am yr holl weithgarwch yma sydd yn digwydd yn y maes. Good job yma, mae'n hawdd. Dwi'n mynd i dorri'n halon yn gadael rhai o'r rhain allan. Wyt ti'n cael hwyl, Matt? Ydy, mae'n lot o hwyl, Sian. They're oozing with enthusiasm, aren't they? Beth yw enthusiasm yn Gymraeg? Brwd frydedd, Matt. Brwd frydedd. When ydych chi mewn tri,